tātou whāola Iesu Keriso. E o whalofo mwhātalo whātu le nei Sauniga. Wale fiol pa ia o mtanga luenga o a inga maanga whasotai. A Afioaga lau Afioaga le minsta lau Afioaga mo e whaawawo Julius a koe te Atina'E. A fio foi lau Afioaga le minsta lango ti la fono David Hunter. Te nane le paia o le mtanga luenga. A fio le Afioaga le taitai o le malo, Afioaga le li pale mia o whaalupe mau ese lo na sa. Ma malupea le itu le oa wa au toni na vaa. Malo le seifo maua, malo le langi mama. Ai arumia, o le atatu tāpua i le atua. Chile li'i o mea umafoi o tutonu ia teau ia whamanu i lona swafu pa ia lo wangangai ia e whamanu a Chile li'i a wafoi nei ngalo se me tasi o ana mea lofa tātu tutalo mo le ngang pa ia le atua sili e se lava la ufio o le atua o le langi ma le lao langi ma mea ungo o lo tumuai o le atua o malo, o le atua o nuu, o le atua o ainga, o le atua o tangata o la uma. O mātou pote le tau a fiafi o le nei aso. Le avea le nei matanga luenga mo mātou tangata, le whai masui o lo watu nuu. Se o mātou sula i lo olofa ma lo wang le lei, o lau tau singa le mawai lo mātou watu nuu. Ai tenane o mātou talonga, mātou tutu ina atu i pēr le fōlaunga o lo watu nuu. Ina ia tau i manu mea uma, e ala i lo whaitasi mai. Fio mai anga sae o mātou whaitaritari atu. E anga tonu ai i mātou e whaia le nesa ringa, ma whaasiri na ai lo lava vi inga. E ala lava ia Iesu Keriso lo mātou o li ma lo mātou whaola. Amen. La tātou vi atu le atua, e ala le pese o saunia, e le alofa o Iesu.
fecha wino o Afiaga pa ia le atua. Tusi whiwhilia o le nei aso e tusa ma le whasinonga le tusi fecha waso. O le tala le lei e Iesu Kiriso e peo na whamawina e luka. A o lona mta upo e vanu. O lona whai upo mua mua e whangata mai whai upo e tolu. O te fecha wina. Whafunga meia o nisi nei o Afiaga pa ia le atua. Muli muli ane o whata milo o ia i ai mawhawa ai. Wa tā lai ma fola fola le tala le lei o le malo le atua. O whaatasi fo i maia le tō se fulu ma le tō lua. A toa ma nganga leanga ma mamai. A o wha malo lo ina. O Maria o ta ua o ia o le mapatala. Na o i whafo i a te ia te moni e tō fitu. Ma Ioana le ava pusa le au na pule le a Herota ma Susana a toa ma isi whawhine to tele e na au na atu ia te ia la tau mea whamanuia mai le atua e ala le whaita wino o na Afiaga pa ia tu maupe ia te ia luna lava vi inga ne o i le whavavau lava amene. La tātou whaalata atu i le atua e ala i talo. Talo le whaafitai ma le whaatu senga tui nā atu nisi o tātou manao i le atua. Tātou wifo ma te talo. Le atua tolu tasi pa ia, le tamā, le alo, ma le ngang sā. O le atua e mai le vavau e o atu le whavavau. O le atua o tumu ai le langi i lo mamalu ma lo sili ese. Pei o le langi lo Afioaga a o la fio le atua o sili o ne lata mai o e tuua lo mamalu ma lo no fali a o fio mai ma loto i fantasi ma le tangata ina o e le moe o le tu le moe lava e pe ona sa afia i o le faisalama i lo leo ma lo pui mai o lo watu no o mo macho tangata a o macho i ai le tau afia fio le nei aso tō manatu i le nei aso i ona lausa inga, i ona whi au mo ona ngalwenga. Ai ane fō launga o lo watu nuu i le aso ma le aso. Ao mātou i ai le nganga i folo mātou fō launga o le nei tausanga. Ma eu lava lo walofa ma lo wang le lei, o lau tau singa lo mātou watu nuu. Mai lava i o mātou tai o le atu nuu. I pale mia ma le pale tua, o le kapineta mo lātou whalitua, o Minsta mo lātou whalitua. Ai te nane o whaipule, o le mālo, mai lava i le ao le mālo, ma ona matanga luenga ese, ai miso le nei matanga luenga, o osi taulanga i la wafia. Whaafitai tele le atua, e ui lava le whesoa ino lo mātou wola, ma pupu o mātou lote mea na mātou mana na oai, a awe le tu una i mātou e whano le ala. E whaasoa le malolosia lau whanau, wa tuwhi tau whao o whamunianga, a wāle manuia o lo watunuu mo na tangata. Whaafitai le au nanga lo mātou malo, ma sa ili malo, a wā se manuia o le nei atunuu mo na tangata. O lātou sa ili i le uta ma le tai, o lātou ngālurue ma le puno wae, a wāle manuia o le atunuu. Mātou langona lama lea o le loto whaafitai. Whaafitai au tō whinga wa tutofi ai au tangata. O ala ese e ngā lulue ai tutono le mālo, o kampani, o whaalapo tutonga, ai mese fōi tutono a inga ma le whatu a inga tausi. O ala lava ia wa e whao ngai nai le soifua, ai mese o lau te au ma lau tala le lea. Whaafitai le atua, o ala mai ai lo finangalo mo i mātou, e ala ia wa fionga, aro mātou whaitau ma whaalonga. Suru lava leo mātou vae ma le mamalama i o mātou wala. Teite ina i mātou i alo lau fio malo finangalo e manu i ai le nei o tunu. Whaafitai lo wanganga. O lau lea mea lofa na e fola i te fio le langi ai awi neifo e mafuta ina ma tau tōlua i mātou. E whai lea mo mātou fe soso anisili. O lo tumu musu mai o mātou loto. Wha malo si au ia i mātou e teimi e vaiva i eile whaatua. Ai mese o teimi e tau au na le eise wha moe. Ta ao lava ina luti e puawa pro mātou
whawhachai le pai mai o lo wanganga. O le mātou malolosi lava lea. O le whawhachai e sili. Ke riso mal whaolatanga na Sauniga Lotu soifua tongi ola. Na maliu matanu mia, ai soifua manu malo ma le oti ma le tunga mau. E whai mala lo mātou manu malo whatasi ma lau fio. Na moni alo mātou whatua tua. Moni lo mātou salomo, yo mātou sase, mo mātou leanga. Tu mau i lau fio le vi inga. O le whamanu ma le whaane tanga ni o lava i le whababau. Whanga lava lea, le tuai. Olo walofa o sili lava lea. Aolo mātou wola, wale tusa lea i lau silifanga. Wale tonu mea mātou te whaia, malo fina ngalo. Wale atangia la wafio yo mātou winga, o mātou wāmio e whaalia. Wale vi ia la wafio e upe tautala yo mātou mutu, ao mawhauwhanga yo mātou roto. O tōmu lava i mātou leanga māsase, o i mātou o tangata angasanga. Le malaulau ina, a wāua e sila pia lava. Aua mātou tutalo i lo walofa tunoa, wha pale maia. Wha mea ngalo mai lo watunuu, mai lava i maunti tele se i o i maungaiti. A vea se mata ua le toto ke riso i malingifo, ia mama ngalo o mātou se mo mātou leanga, e maa ngalo ai o mātou tangata angasanga. Manuia le nei tāpua inga, a o whai ai mātou masui o lo watunuu ma lo malo, a mātou tu ina atu pēr le savalinga o lo watunuu, whaawau o le nei ola. Ise ia lo whangia, lo mātou whainga malo ma ona taitai. A lo whangia le taitai o le malo, le palemia, ma le whalitua, a te nāne o le whonga whetalai ma le whalitua, o minsta o le kapineta ma whaipule mo lātou teitorua. Aia lo mātou wao le malo ma le misiafo. Ai te nāne o ilatou uma o lo o ngalue, i so se matata, ma matanga luenga ese o le atu nuu. Ia e anga le lei le atua. Wha mana ina lo lātou au nanga mo lātou whai unga whai. Ia tusa lava ma lo fina ngalo e whai ai le ameo tono o lawa fio. Ma wale manuia o lo watu nuu mo ni tangata. Wha tu mawina pea Samoa o le atu nuu. E wha vai lawa fio le atua o au. Alo whangia, lo mai o tau watu nuu, ma le tāpua e inga, o nai o mātou mātua o ao sina, o lo lātou tutalo ma lo lātou tāpua inga, o manu i ai whaiva o le atu nuu. Mai lava i lātou se ia o lava i whanau, anga le lei, leo ma pui le wholaunga ma le savalinga whaawau, ma ia e whaamanuia i le tangata ma lana o lo o atiae. Alo whangia i lātou wa ngā lulue, a wale manuia o tangata lau tele. Wha mana ina lo lātou au nanga, e la mea aia i lātou o e o fia maua lau fisoasoani. Alo whangia, po kalame whata oto le malo, mātou te le mawhia se mea pe au noa ma lau fia. A lo whatasi mai, ma e whatonu fo lau mai leli ie, o na manuia lea o na wha moenga. Wha manuia i lātou, o e o lo wang le lei ma lo lofa mai lo mātou o tinuu, o ma lo tua oi ma lo o le lalolangi, le whasoa mai lo lātou te mau ainga, wha manuia i lātou. Se e ang le lei i atunuu o le lalolangi, e o iai mawhatianga o na mea o tutupu, i mala whale nātura e matangi o a wha o lo longa o mawhuie, a ea le mātau oi o ma lo ma i lātou o e whatupu ina wha lave, ia e ai lo mana labi ai. A lo whangia le whiau o le tala le lei. Le whiau fola o lau e ka le sia ke rusiano le nei atu nuu. Ina ia wha mana ina le whiau fola. Ia maua lava ni a nganga si tele mo lau fio ma lo malo. Ma ia vi ia ai lau fio le atu o au. Se teimi a mātou whaalongo ia wafionga. Petalei maia e alai lau au na whatau waa. Mātou whanongo malmanino, o le aso fina ngalo mo i mātou. O a mātou tutalo ia, leli ie. A tasi ei ma tutalo o le loto o le tangata lava ia. A se mea foi wa le tā ua ia lai se manuia o lau whanau, o se manuia o lo watunu. Whai e tusa o lau masani o le alofa fua. Wa wa mātou wole ma tutalo, e la lava ia Yesu Keriso,
lo mātou alii ma lo mātou whaola. La tātou pe pese le pese ua saunia le matanga luenga o le whiri saua.
aunga le sofa mamalua le atua tama, le alo, ma le ngang sa. O le maua le matua, I nei upu, mai le tusi sa faitawina, o luka lono mta upu valu, o te faitawina ni isio nei fai upu. O fata milo o ia I ai mafawa ai, wa ta lai mafola le tala le lei o le malo le atua. Maria o ta ua makatala, o Susana, a toa ma Ioana, mai nisi fafine to tele, o ena au na atu ia teia, ia la tau mea. Meia mafaufongo le nei aso e tusa malfasinonga le, tusi faita waso le lalolangi, o lo fape mai, Maria le Makatala, Mary the Magdalene, o le ingoa o Maria le Makatala. E oie, e sili ona ta ua ia meo tama, po tama loa, I tala o le tuspaia. They outnumber the women in Bible verses. I tai le whaititia le tā ua ai o tina le tuspaia. It doesn't neglect the importance, the influence of women in faith. Hei la o na iei le whiau le ne aso wa nganga ifo le la. O le whawhine e ngoa I a Maria le Makatala. O I longa o ia I le mea sawai. O I longa o ia I le mea sa associate ai o ia. E whapeia o na I loa o Yesu le Nazareta. He was associated with that place. Lea I ngoa ai o Yesu le Nazareta. Ma ua whapena o na I loa ai le nei whawhine. O ia o Maria le Makatala. O Makatala e sau mai le upu o le nuu o Magdal. O Magdal. O lona winga o le tower o castle. Ai wa ese le Maria lea. Mai le Maria lea tele na silafia o le tinao Yesu. Ese foi le Maria lea. Mai le Maria o lona uso Mareta o tofa fine la salo. Ese foi le Maria lea ma le Maria o le tinao Iakopo. Ese foi le Maria lea ma le Maria o le tinao o Ioane Mareko. E oi na tele isi Maria o o se ingoa I lau I loa I u tei I nao na po. A le Maria le Makatala lea. O lea ua whai mai luka ua ta ua whaatasi o ia manisi o whawhine o Ioana ma Susana. O la tau manisi whawhine sa la tau awai I le ngaluenga ta lai a Yesu. I a ai ma whao a ai. Ia po nuu ma Afioaga. Wa ta lai ai ma fola le tala le lei o le malo le atua. Wa ta lai I nuu ma Afioaga. Ai fo yo le mele o fa ingoa le mtanga luenga tu maoti. O Atina'E o Afioaga. A o Maria le Makatala. O ia lea wa ave se ina tangata whemai o ia o le whawhine angsala. Lea tau talai luka mta upo fitu. Le whawhine na tangi o na loi mata ma solo ia ao le ni. A Maria le Makatala lea o ia na olu tino ine te moni e fitu. O le whainu mera a doa. Lona winga wa ato toa ia te ia le malosi o te moni. Ai na whaasa o loto ina o ia e Yesu Keriso. Ai foi o le alale na tūlai ei o ia ma muli a Yesu fe mai ma au na ai a Yesu. She has a great devotion to Jesus in a very practical ways. E whapea tala, o le whawhine leni,
Ele lei lona tūlanga tutono society. Ele lei fo lona te mau ainga. Ma manatu ai nisi sa ye lona sao ta ua. Ile ngā luenga ta lai e Yesu. E ui le wha mawina. Ni mea na fesili ai Yesu i se mea. E manao ai se tasi. But Mary and the other women who were part of Christ traveling evangelistics. Ta ua luka whaimai luka. They used their finances to help fund the ministry of Jesus. Whaimai elo le lei e le whaitongo whai upung. Le au ai o nei whawhine e lango ma losi le ngā luenga alu tātou li. Whaimai o lātou lango I mea umai ai lātou. E o lamai, the finance. Whaimai le whai upa tolo o le tusi sa whaitawina. Na lātou au auna ia te ia ia lātou mea. These women were helping to support them out of their own means. Mea umalapa. Taupu whawai o Afioaga pa ia le atua. These are the principles of the Bible. That God meets the need of His people through the people. Whaonga le atua le tangata, tali ai mana onga o ona tangata. Lea iei le whawhine le nei. O whaima au tū o le nei aso. O taua whantasi o ia. Ma Yesu ilana ngā luenga fola o le tala le lei. O le malo o le atua. O Maria. O ia lama sa tau la mua. E langolongo sua le ngā luenga. A hao ina whamatala se potpotonga o whawhine a iai Maria lea. O Maria le makatala e mua lava o na whamatala. Pei fo yo na au ia wa whamatala le mena tupu ia te ia o te moni e fitu. O le tā ua le nāo o Maria le makatala o lo tā ua I evangelia e wha. Le lai wha pei o le tā ua hai I le whinangalo le lii. Ona o le whawhine sa muli ma au auna ia Yesu I so se ala. Na o lava ina ngai Yesu le sa tauro o lo muli lava o ia. A whea au so. O whea te maroloa. O so sola. O pala a ai. Ai nā o whawhine sa lātou whaatasi ma Maria le tinao Yesu. O le eise ta maloa o sau solo. O le tā ua le o Maria le makatala. Nena whai mai. O ia le nei. O lea sa o luai mōri mau I le tala le lei. O le toi tuo Yesu Keriso mai le oti mai le tunga mau. Meina wala usu Maria. I le tala Ioane. O na alu le o I le tunga mau. E o atu le tunga mau. O matala le tunga mau. O na. Mo e lea ma tau wantu le au soo. O whampena o na tau whetuli mai le au soo se mai. E moni wo le seisi. O na tue fo I alia I o lātou ai. A o Maria le makatala le ne. Sa nofo ai. Masa ili pea lona matai. Ta ua le ngō Maria I le li. Le lava na sa ili mai ai le li I te ia ma whetalai Mariae. Na vave o na iloa e Maria le si ufafonga o lona matai. O na wha liu le o iem whai mai, raponi e. O lona winga le ao a oe. Ne wha longo o le tangata. O masani le si ufafonga o lona matai. Na vave o na iloa ma wha liu ai. Ina oe iloa o lona matai o lo whetalai mai. Le tiwa fa mai le fitalai nga Yesu na o I le Ioane o lona mta upu se fulu o ia o le leo ma moe le. E whaalongo mai fo ia o ma moe I lo leo e vala au fo I e ia hana lava ma moe I o lātou ingoa. Mariae. O le ingoa na vala au ai. He me ina walu mo le survey. O foi le fai tango tangata o ainga. Me foi le fe tatum tanga renga. Fai tau ainga. Tu ia tu lor se veia le fane o le si ainga. E o so melta metiti. O fisilia tu se veia.
feel tangata ina tuai. I feel multimate. There's Jimmy, there's Mary, there's Sophie, there's John. I also want to malis. Fesili fa to tope. Impatient o le nei se veia fe mele ai. O te leo manao ni ngoa, o te manao leo fai. Fe mele tali le tamaititi. There are no numbers in this house. They are all names to me. Ta o le ngoa. O fa ta o le ngoa le nei fa fine o no mea na ye faia. Jesus called Mary by her name. O le ata mauti noa le nā, ma le ata manino le nā, ia Maria le Makatala. O le sa muli tai le alii, e o lava iona pōpō na o lava le sa taro. O ilantou fafine, o e sa muli a Yesu whaimai, o fausia ai le ainga o Yesu malana o soo, i le ngā luenga tā lai o le tala le lei, o le mālo le atua. Sa la tau tā lai, I ai mawhawa ai. I nuu ma Afioaga. Ma wale ese malo o tau whaiva alo filima le ngā luenga tā lai le nei. O lo o tau whaiva alo filima o le mtanga luenga. O lo sa ili a wale manui o nuu ma Afioaga. E a mata mai a inga. O a inga e whawhailele mai e tina lo la tau whatu a inga tausi. A le ese a se tina o le se ainga. Le ngā luenga o lo whea ngai nei ma le mata ngā luenga o ainga maanga whisok tai. O lo vea ai o tau ma olo, o taua, o kaso, o whale, talimalo, e sulu whai ei o ni tangata nuu. A wāla o tau sa ili ngā malo, a wāle manuia o ni tangata nuu. E o tau sa ili whawhawhine tō anga. Whapeo nei tina na muli tai lo la tau alii. Malana ngā luenga whaola I tangata. Whapeo Maria le Makatala. Na whetalai ai le lii I lona ingoa. O lo suafa ma lo ingoa. E sila fia le atua. Pa o ina tātou whaio me le lei. Wa whina ngalo iei le atua. Pa a tātou sa ili ma le nau tai. I le whasino manga o le atua mo I tātou. Au soe, le nea fiafi. Le paia lau whainga luenga o le mtanga luenga o a inga maanga fiso tai. O le olo o tau e maluai a inga Afioaga o sio tātou o tinuu ia o tau whaivalo filima. O la o tau sa ilinga e manui ai le atunuu. O la o tau sa ilinga se yo I na vala au mai le matai o whaapea o na whai. A wao la le upo le poto. Honor the Lord with your possession and with the fruits of your increase. I awai le atua I lo oa ma le whaapolo au mea uma. E tupu ia te oe. O mea uma na watu e Maria le Makatara. Na valawi nai o ia le atua mato ai lo na matu pana. O le na mua I whailo le tala le lei. O le whaolutanga, o le manu malo keriso, ma le oti ma le tunga mau. O le manu malo lea, mo oe mao, ma I tātou uma. Amen. O le pese wa Sauniga, e lau whai pese o oe lo umala malama.
mai le tuai tiu te mafai va fa wa o mtanga lenga manuia lo fionga o mista mo futua te nane o fionga i mista o tatu fai tabo inga mesi fo mista lango mesi fo fa tung sili mo mtanga lenga ia ile ang le o le tuai o tiu te mo tiu fai va lo filima o la tatu fai o le talo le tuai lo ma tiu tamai wa mai ale tapo inga lo mtanga lenga le tau wa fio le ne yaso a wa ma tu talo pea ina ia tuli lo ina pea o la tau tute mo la tau fai va lo filima fa wau ai mese lo tunu u mala na fai nga malo ina ia tu mau ai pea le manuia ma le file mo la wa fio le tu te mai le lo fa sili ese o Yesu Kristo lo ma tu li i mo ma tu fa ola ile mal ma tanga fai pea ma lo lava ngang pa ia nei o ile fa ba lava amen.